Saib ntawm no na, tab tom yuav tso dab pob tawb. Tsis loo fev. Ntawm no yog peb tso dab pob tawb na. Koj tshuab, thov koj mus saib seb kuv ob tug phaw nyuj puas tseem nyob pem tshav los yog tawm tshav dua qhov twg los koj qhia kom paub nawb. Ntawm no yog tab tom saib tus tij laug thiab tus niam tij ob tug phaw nyuj na uas tau ploj lawm. Nej saib na, nws tab tom txav deb ua tsam pes xyab yuam kev kub taw os. Tso dab khaub tshuab yog tso li no na. Nej saib ntawm no yog tab tom tso na. Nws tab tom yuav qhia kev hais tias tus tsiaj los yog yam khoom ntawd nws nyob li cas no ne. Ntawm no yog tus niam tij thiab, tus niam tij yog tus hu nws tuaj na. Nyob, tawm tshav nyob rau ntawm lub tshav nyob rau ntawm lub zeeg tiaj los? Rau sab nraum ub los sab nraum no? Sab puag daum no. Koj tau yos los twb tej qho tej tshav ntawd ne mas. Tej ntawd yeej yos tag tsis pom thiab tiag. Nyob ntawd los twb tej tshav thaum ub lawv tso lawm. Nej saib na, tab tom noog hais tias seb tus tsiaj no nws mus poob rau qhov twg lawm. Tsaus ntuj kawg li tsis pom li. Los nraum ncauj ke no los? Los nraum ncauj ke no los? Tsis yog thiab. Nyob tom tsev no. Yog thiab. Nyob ces rov sab puas Hmoob hav caub li. Nyob saum ncov yog. Thiab. Tam sim no tab tom noog nws tab tom teb lus na ntawm no na. Nej saib nws tab tom teb thiab tab tom yuav qhia hais tias tus nyuj nyob qhov twg no. Nyob mus rau sab nraum thoob Mws los puas yog? Nyob tom ua Hmoob Vaj tshav los? Nyob lub tiaj ntawm tsev los? Noog los nws tsis teb li na, noog tsis yog chaw na, ces nws yuav tsis teb koj na. Yog tias noog yog chaw ces nws yeej teb lawm. Noog kom nws teb seb hais tias yog nyob rau qhov twg no na. Ces sab tom no sab tod tsis nyob, nyob rau sab pem no, sab pem puab pem Hmoob caub tshav puas muaj chaw mus. Tawm nyob yam nram kev no as yog. Tab tom noog na qhov no na. Mus nrhiav no puas pom? Ces yog tau ob leeg mus dua los. Ua tus xyab tuag. Tam sim no pom lawm na, nws nrhiav pom lawm, nws tab tom ke, tsis nkag siab tias ke no yog ke ua dab tsi na. Li no xwb na, peb los saib li no xwb. Tej zaum tsuas yog cia nej los saib me me li no hais tias yog tso dab khaub rhuab yom, dab khaub rhuab yog lawv tso li cas. Lwm zaus muaj sij hawm uas lawv tso no mam li rov qab coj nej los saib dua na. Ces cov video ntawm no coj nej los saib li no xwb, vam tias nej saib tas lawm nej yuav pab kom like thiab kom subscribe thiab nej yuav pab tiv tam kuv tus YouTube thiab. Ces peb los saib tseg li no xwb na.